Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 5 tarík Januwari 2017, onorar bái, onorar fua Hamid Hosen bin Háji Shabbir Ahmod, Londonottú onorar loi kissú solla mocuwara goríballa buli házir óiyi. Tamam hálotore sámne rakíyore kissú solla mocuwara goijjúm. Ek nombor óiye de, ehón Arkanor zominor mazé zedún musolman zaga ókkol asé, state ókkol asé, cóor ókkol asé, fara ókkol asé, gór ókkol asé, tamam farare, mosóitore, modorasare, iskulore, musolmanor property zedún asé, beggúnore añára video goríyore, video gín nizor farar manúic zedún baár decót asé, tarár hañsé amanot hísabe raikkúm. Hár farar mazé hoón gór asé, hínore video gora zaibó. Mosóit, modorasa, mosóit hon con, hon Ingrezit mazé boinné, hon conot boinné. Toi yíano lekíyore mosóitor video, modorasar video, ín añára goríyore, cúndor goríyore, video gorí, ín nizor farar community zedún baár decót asé, tarár hañsé zoma raikkúm. Yá zedún fara asé, ínore age hoó giyé, onora, onorar farar mazé ho gór asó, ek góror mazé hozon family member ókkol asó, e góror murubbir nam diyore, uggúa code nombor di, e familyr, family, íbare, ki hoó de, listor mazé leká zaibó. Ar list yían nizor hañsé raikkúm, bidecór mazé nizor community zedún asé, nizor farar unity asé, unityr memberore ók zimmadaror hañsé zoma goráiyum buli acá ummid gorír. Baade ze ehón añárar Arkanor mazé gór duar báñgi felaiyé, ínore añára abar repair goríbar agottú ei zaga yíanor governmentor authority, governmentottú ze gór banaibar ze community ó asé, dec yíanor law ó asé, regulation asé, office asé, office yíanottú permission loiyore añár gór yían eto tarík endilla goríyore báñgi felaiyé, ehón yíanore añí repairing goittó sair, toi añáre permission do. E decór law mozin fees boriyore permission loiyore gór yíanore banaiyum buli acá ummid gorír. Abar endilla no, gór yíanore añí cúndor gorí fucá hóros gorí banaiyum, baade farar zalem ukkatta ducórumu aiyore noya banaiyós hoiyore gunári loibo, yá fulicor domki diyore, militarir domki diyore gunári loibo. Toi one zodi yíanore zodi e decór kanun mozin, e zagar rule odde regulation mozin, constitution mozin, eriyar dustur mozin, one zodi permission loiyore zodi banodde óile, toi hagos yían dekáile onottú gunári diya no foribó, enor mazé onor property gán onottú báñga no foribó. E hotágan onorare request gorír. Ar zedún báiyain ehón Bangladecór mazé aiccé, duk far, ehón onora deikkó Kutufalongor mazé forest raiyóre uggúa maincóre guli maijjé. Toi kiyólla guli maijjé yían aijjó honó result bair no ói no aiyé. Toi maincór duk durud goríyore ze bacágin banaiyé, roidottú nizoré basaibálla, cítottú nizoré basaibálla, ín báñgi diyé. Toi báñgi diyé de yían kiyólla báñgi diyé, ar báñgi kiyólla diyé, yían añárattú goliyóre soón sa, saiyóre yíanor e decór law mozin, e decór powerful authority añárattú bisar don sa. Ze decót táikkum e decór kanunoré añára ehteram goijjúm, izzot goijjúm, e decór pablikore izzot goijjúm, e decór law de kanun mozin añára ham goijjúm buli acá ummid gorír. Toi mor adoijja Ruáingga koum ókkol, Arkanor zominor mazé ehón Bormar hókumote ze zulumgín gorér, inore inkar gorér. Zennánor dara onora Facebookot, YouTubeot, honóggua midiyare honókkan video dibar agottú 100or mazé 100% onottú sure ó foribó. E zaga, video ibá hon zagar, honnát óiye dé, hoóñtte óiye dé, kiyólla óiye dé. Cis tamam details zani fara foribó, ar hon gáñçittú military aiccé dé, fulic aiccé dé, iíno zana foribó. Googleor mazé zaga yíanor address, hon nombor loiyóre, hon giya loiyóre asé dé, iíno zana foribó. Toi ezzone hoódde Mundut óiye, ezzone hoódde Busidonot óiye, ezzone hoódde Rasidonot óiye, tinzone zodi tin zaga didde óile, toi yían fake ói zagói, yían evidence honó hazot nuaiyé. Lekin nizor koumor uore zulum ói baade yó kissú jahil manúic, maincé honókkan document sára video ibáre viral goré, ibáre forward goré, nisottú ottú likí diyé dé ibá folana zagat óiye, lekin zaga yíanot no. Toi ítar dara koumor bicí luksan ór. Índila zalem ókkolóttu yó bason sa, índila foraleka jahilinottú yó añárar koumottú bason sa. Bad baki Allar waste unitire mozbut goró. Bangladecór mazé asé de refugee kemor mazé Rohingya báiyaindóre modot goró. Bormar mazé duk fadde, háite, loite, táite, taráre yó modot goró. Modot goríbar sistemoré bano, ki hoóde mousomor, mousomi, ki hoóde hóbor doiya de koumolla abas doiya no boinno. Toi mousomi bonodin zoldi hótom ói zagói. Endilla bosór dánor mousom, dán aiyé hótom ói zagói. Fura bosór thiya no táke to. Gular mousom, gula aiyé hótom ói zagói. Toi zendilla uwa uyu, decór mazé hodún uyu bair uwa. Ui, ui, mousomi ui. Ene ende háwa foile moto, dúa foile moto, dhoror, dhoror mori zagói. Endilla no moro fán, onora ze organizationor malik ókkol asó, koumor addainna leader ókkol asó, Allar waste duniya gura Rohingyalla ki hoódde donation ókkol uçé de in sóiyi babe Rohingya koume fa fán, onorar zimmadari yián. Zodi onora yó loódde óile hók mazé Allar waste nizor koumor hókgín hók bóli óre ada gorí diba bóli aca ummid goromor. Ó mor adejja Rohingya koum ókkol, aijja añárar hálot endilla kiyólla? Añára nize baze buzí sai. Aijja 2010 lóti añárar uore musibot fakkar. 2010 lóti Rohingya koumor uore hala, asmanor mazé hala badol, hala miyula. In okto okto Rohingya koumor uore azab óiyore de, lanot óiyore forer. Kiyólla? Ek nombor, 2010 or mazé elekcon óiye, Rohingya koume saiye no sa, tinnó MP parliamentot giyé, lekin Rohingya te nosol Rohingya, koum Rohingya, lekin ar zonor hombol finiyore, ar zonor foir finiyore giyé de. Rohingya koumor hombol fini no za, Rohingya koumor foir fini no za. Zinor dara Rohingya koumor uore dak foijje, aijjó foijjonto e dak íba aijjó no zar goiya. 2010 or mazé. 2011 or mazé, bidecor mazé, baár decor mazé Rohingyalla ham gorédde hodún activities asé. Ere gom o asé, hóraf o asé. Tará kucíc gorér, OIC, Islami organization uggúa OIC hoó. Íbaye musolman duk fadde taráre modot goríballa tará uggúa organization banai. Endilla zeçé zeçé musolman duk fadde taráre modot goré. Ítarar hémayot loire ARU boinné. 2011 lóti aijjó foijjonto ARU dara Rohingya koumor honó faida no, lekin Rohingya koumor honó ekkán mustakbol boni no aiyé. Na Rohingya refugee bonodde ére ítara na modot far, no Arkan mazé duk fadde tará modot far. Lekin State Department mazé beci ham gorér ARU íba. Íbar dara yó Rohingya koumor ekkán dhoóñr ekkán boddoman dak fori giyé goi, ze dakgán Rohingya koume aijjó dúi no farer. Aijjó lagaiya asé dak yián, ARU. Hoóde ARU, Arkan Rohingya Union. Arkan Rohingya Union. Arkan Rohingya beggún union ói giyé goi, lekin hamor mazé ere duk fadde ek goloc faní dibálla do ARU r manúic nái. Ek goloc faní dibálla, jonaza foribálla do nái. 2010 or mazé uggúa dak foijjé, 2011 or mazé areggúa dak foijjé. 2012 or mazé aiyóre toi añctúa Boma Muslim cóhid óiye, zennor dara añára Rohingyaye honókkan strategy plan sára ham goijjí, 2012 or mazé ICAF furare ki bana félaiye? Horballar moidan bana félaiye. In dak hontú cúru óiye? 2010 ottú. 2010 or mazé MP boinné, Mog Bormaye Rohingyare noforot gora cúru goijjé. Rohingya 2011 or mazé ARU boinné, Mog Bormar bútore dhor foida ói giyé goi. Hóde koum íba zodi endilla mozbut óiyore zodi parliament ot zar ar fura duniyar mazé zodi unity ói zar goi, añáralla muckil óibo. Lekin MP parliament ot zai Rohingyalla honó faida no, ARU boniyore Rohingyalla honó faida no, ín tará hoi no fare. Lekin tará namore, figarore dekíyore Rohingya koumore Arkanottú hótom goríballa tará wada ehát gorí félaiye Moge. Zininor dara Mogor uore, Moge Rohingyar uore luksan gorat asé. Toi baade 2012 or mazé endilla óiye. 2012 or mazé zeto moka faiye, 2010 or de 11 or MP de ARU r guccá fura koumor uore nalaiye, ki hoó de, IDP camp ókkol boni giyé goi. 2014 mazé manúic aidi kemottu, Mogor zulumottu basaibálla bóliyore, motottú basibálla motor mazé zam maijjé. Motottú basibálla motor mazé zam maijjé. Dalal ókkol, Rohingya dalal ókkole maincóre amon edde sukun dibo hoiyóre, Naf doriyar mazé masór edde kuñirore hábaiye, óre jongolor mazé januarore hábaiye, Thailand edde Malaysiar jongolor mazé. 2015 mazé ai Rohingya koumor ekkán ethnic right accíl de yián, ki hoó de, ekkán citizen right accíl de yián hótom ói giyé goi. Rohingya koum hoó de íba Bormar bútore bút dibar kabil nái, hók yián Bormar military hókumot de NLD ye loi félaiye. So, 2010 mazé Bormar military ye zani fúni Rohingya koumore ar zonor fór finai parliamentot nizai nigiyé, zennánor duara Mog, Bormar Buddhist koum, Rohingya koumor ducmon boni giyé goi. E ducmoni hontú, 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 hoddúr foijjonto aigiyé goi so. 2015 mazé ai MP de bout duror hotá, bút udda dibar kabil no bone. Yiánor zoriya 2010 mazé military hókumote tinnúa MP banaiye de yiánor ki? Yiánor fol failam de añára ya. Toi 2016 mazé aiyóre 9 tarík Októbor Rohingya koumor jabaz ókkole koumor azadilla, koumor mustakbalolla, din Islamor hefazot goríballa, Bormar hókumotore, Bormar hókumotor zulumor ki diyé? Mukabela goijjé. Ze mukabelar duara aijjó foijjonto Rohingya zolar mazé asé, furar mazé asé, ar hodin fán furibo, yián Allah baade behétor honikka no zane. Etalla buli añára, añárar azadi Allaye, Allar hókum nobir torikar mazé raikké, torika yiánore añára keéngorí age boçáiyum, ar ze bái engine ham gorér ítarar fúañti keéngorí miliyóre añára aró nizor koumor mustakbalore basai faijjum, yiánolla buli kucíc gorí. Jazakallah khair, barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.